Bueno, vamos al lío. Os voy a enseñar a reparar un neopreno. Yo en este caso tengo este pedazo de agujeraco y lo vamos a pegar, a coser y a reforzar. Esto es lo primero que vamos a reparar. Luego en esta otra pierna tengo aquí en este lateral de este refuerzo, está desgastado. Entonces lo que voy a hacer es ampliar el refuerzo de la rodilla que le hice. Entonces lo vamos a ampliar y eso también lo vamos a hacer. Para hacer todo esto necesitamos acetona pura. En este caso voy a usar poliglú. Se podría usar también agua glutene, que no me sale el nombre. Necesitamos cola de neopreno, ¿vale? También podéis usar un botecito pequeñito, igual yo es que tengo los botes grandes. Vamos a necesitar hilo para coser, un descosedor o unas tijeritas para quitar el hilo antiguo y unos bastoncillos o discos. Esto lo necesitamos para las dos cosas. Y luego, para reforzar tanto las rodilleras como coderas, como cualquier zona que tenga mucho roce, mucho desgaste, yo lo que hago es un pequeño truquillo, es añadirle un trozo de mosquitera, de estas grises, ¿vale? Entre el neopreno y las capas que vayamos a poner de poliglú. Las mosquiteras lo bueno que tienen es que son flexibles, ¿vale? Que tienen movimiento, ¿vale? Entonces si las adaptamos nos hacen un refuerzo muy bueno, ¿vale? Cuando lo ponemos en una zona como es una rodillera que tiene mucho movimiento, yo os aconsejo que las cortéis, que hagáis dos partes, ¿vale? Para que tenga mayor flexibilidad. Entonces, pues bueno, vamos a ponernos al lío y vamos a reparar primero este agujero, que es más bien un defecto de fábrica, porque la espuma de neopreno, el neopreno consta de un tejido de nylon y luego la espuma de neopreno, que es lo que nos protege, ¿no? Bueno, pues aquí esta espuma de neopreno es muy finita, entonces no ha pegado bien, la costura no estaba muy bien hecha y ha acabado cediendo, porque si os fijáis está toda la costura aquí y aquí no hay rasguño alguno. Entonces, pues bueno, un rollete, pero bueno, vamos a repararlo y vamos a dejarlo lo mejor posible. Lo primero que tenemos que hacer es limpiar cualquier parte del neopreno que vayamos a reparar, hay que limpiarlo bien, y si han estado pegadas antes hay que eliminar los restos de cola de neopreno que hubiera. Entonces, para eliminar esos restos tenemos que usar acetona, ¿vale? La acetona no va a dañar el neopreno, ¿vale? Y es muy sencillo, no tiene ningún misterio. Echamos un poquito de acetona en un recipiente, mojamos y aplicamos en las costuritas donde se ha abierto, donde se ha desprendido, ¿vale? Para que luego cuando vayamos a aplicar la cola de neopreno pues pegue bien, se adhiera perfectamente a todas las burbujitas de espuma de neopreno y se una perfectamente. ¿Esto hay que hacerlo obligatoriamente? No, pero es aconsejable. Bueno, ahora hay que dejarlo que seque un poco, que evapore, no que seque, que evapore. Y mientras se evapora, lo que vamos a hacer es aprovechar para ir quitando la costura antigua, para que nos sea más fácil pegarlo y poder coser más fácilmente luego encima. Ya está.
Luego ya estos restos de hilo ya se los iré quitando. Y ya está. Estas pelusitas que veis aquí, se las vamos a cortar, ¿vale? Para que no nos molesten. Así. Lo dejamos apañadito. Así. Vale. Y ahora vamos a usar la cola para pegarlo. Vamos a quitar todo esto de por aquí. Podéis ver que no lo tenía ni preparado. Bueno, cogemos un poquito, ¿vale? Esto es como una cola de contacto. Hay que echarlo en las dos partes, dejar que seque y unir. Así es que ahora, con mucho cuidado, buscando bien la zona a unir, a ver si me aclaro. Esto lo tapo para que no se evapore, ¿vale? Porque esto se evapora con mucha facilidad y se seca. Vale, ahí lo tenemos. Podríais usar un pincel si queréis. Luego lo podéis limpiar con acetona y os queda limpito. Ahí. Vale. Y ahora el otro cachito. Bueno, yo no soy muy ducha en esto de los vídeos, entonces no sé cómo saldrá. Lo hago por la comunidad barranquera para que hagáis vuestras reparaciones. Vale, listo. Ahora dejamos secar y cuando esté seco al tacto, unimos. Vamos a secar esto bien. Y ya está. Mientras esto se va secando, voy a ver cómo está esto de aquí. ¿Veis? Hay unos cuantos agujeritos ahí. Entonces esto en nada se me va a ir. Entonces lo que quiero hacer es este rectángulo de aquí. Aquí voy a cortar un cachito de mosquitera, se lo vamos a unir y todo esto lo vamos a echar unas cuantas capitas de poliglú. ¿Vale? Este cachito también lo vamos a reparar, que ahora lo que voy a ir haciendo es limpiándolo, ¿vale? Lo voy a limpiar con acetona para eliminar los restos de suciedad que hubiera. Y si tengo por ahí algún agujerillo más, pues también voy a aprovechar, como este de aquí, para irlo reparando. Vamos a limpiar los agujerillos. Con la acetona también podéis quitar los... ¿Cómo se llama esto? Los adornos que traen los neoprenos, estos adornos negros. Estos que se acaban levantando, ¿veis? Tengo aquí el cacharrito este. Pues esto, si lo mojáis, ¿vale? Si lo mojáis bien. Se va ablandando. Entonces luego, con ayuda de una pincita, que no sé si tendré aquí, esto no lo tenía preparado,
a ver, aquí, vale, pues esto cuando está bien humedito se puede ir quitando. No sé si lo conseguí ver o no, no tengo ni idea. No sé si veis que esa puntita ya se la he quitado, ¿veis? Estas como son chiquititas casi con el mismo bastoncillo sale, pero cuando son más grandes pues hay que... vas pellizcando y sale como un pellejo. Ya está. ¡Hala! Listo, ¿veis? Desapareció. Pues vamos a seguir donde estaba yo. Que yo estaba limpiando los agujericos. Mientras aquello se seca. Que ya estará seco. Que veis que no le doy ahí una prioridad absoluta. Que no pasa nada porque os despistéis. Y luego lo peguéis. Que es como una cola de contacto. Exactamente igual. ¿Qué más cosas tenía por aquí? Aquí, que tengo el agujero. Pero como quiero pegarlo todo esto bien, quiero ponerle ahí un triangulito, ¿no? Hacer esto más ancho. Voy a echar la acetona a todo esto, ¿vale? Porque lo que quiero es que esté limpito de impurezas. Y también lo que quiero es allanar el bordecito de... hacerlo más finito, este bordecito que ya le hice, ¿veis? Que se quede más finito, ¿vale? Que se quede mordiente otra vez para cuando eche otra nueva capa de poliglú se una mejor a esta. Vale. Ahí. Además que lo notaréis, es que no sé si se llega a ver o no. Se queda como rugosito, porque como estoy eliminando el poliglú, yo si siguiera echando acetona y acetona y acetona, o lo dejara con unos discos mojaditos encima de esto, esto se acabaría levantando para poder quitarlo. Entonces, que sepáis que se pueden quitar. Vale, pues vamos a unir esto. ¡Chachán! Ya está pegadito. Ahora vamos a dejar ahí un ratito. Esto lo voy a coser tanto por fuera como por dentro, porque si no se me va a volver a ir. Seguro, tiene tan poquita capa de espuma de neopreno que esto se me va a volver a ir. Pero vamos, ya está bastante pegado, ¿lo veis? Pero vamos, ya veis que empieza a tener resistencia. Esto alcanza su punto óptimo de resistencia a las 24 horas. Vale. Perfecto. Este ya está. ¿Veis? Y esto, el tejido de neopreno, ¿veis? Se va a desgarrar, se va a levantar, como no. Entonces aquí lo que yo quiero hacerle es coserlo nuevamente y estas costuras echarle una capa de poliglú para que me aguante más. Bueno, venga, vamos al lío. Vamos a coser el neopreno, ¿vale? Y lo vamos a coser como esta costurita que hemos hecho aquí, que es un punto de escalera cruzado, ¿vale? Es un punto bastante fuerte, refuerza muy bien las dos partes a unir sin atravesar el neopreno, ¿vale? Porque una de las cositas que tenemos en cuenta es que a la hora de coser no podemos atravesar por completo el neopreno, porque si no vamos a vamos a realizar agujeros en la espuma de neopreno y por ahí se nos va a ir colando el agua y aparte por todos esos agujeritos
lo único que vamos a hacer es que se nos pueda desgarrar la espuma de neopreno. Entonces la manera correcta de coser esto es atravesándolo de lado a lado, es decir, coger un poquito de la tela de nylon, un poquito de espuma y un poquito de la tela de nylon del otro lado. ¿Veis? Atravesamos sin, no sé si se podrá ver, a ver, espera, que lo hacemos mejor aquí, en vez de ahí, aquí, para que sea más fácil. Atravesamos un poquito, ¿veis? Pero por aquí no se ve la aguja. ¿Vale? La agujita está aquí y no se ve, ¿vale? Entonces esa es la manera correcta de coser. Hacemos un nudito en el extremo del hilo y nos venimos a un puntito y bajamos en diagonal. El primer punto es al revés, luego ya subimos, ¿vale? ¿Lo veis? Está en diagonal. Sacamos el hilo, estiramos y ahora ya nos vamos al otro lado y subimos desde el último punto que tuviéramos hasta donde tenemos el nudito, ¿vale? Y en este punto pasamos el hilo por detrás de la aguja y estiramos. Y ahora nos venimos al otro lado, donde hemos sacado el hilo, veis que está ahí fuera el hilo, pues nos venimos ahí y subimos arriba. Y pasamos el hilo, igual nuevamente, por detrás de la aguja y tiramos. Al otro lado, donde estaba el último punto, metemos la aguja, la sacamos, pasamos el hilo por detrás y estiramos. Nos venimos al último punto, subimos pues más o menos a la misma altura, pasamos el hilo por detrás y estiramos. Nos venimos al último punto, subimos hacia arriba, pasamos la aguja por detrás y estiramos. Y así todo el rato. Vale, y ya para rematar la costura os enseño a cómo se finaliza, ¿vale? Hacemos el último punto, lo pasamos por detrás y en el último puntito lo pasamos un poquito por detrás de la aguja, la sacamos, ¿vale? Y aquí bueno, ¿cómo se cierra esto? En el último punto donde hayamos terminado, metemos la agujita hacia atrás, ¿vale? La sacamos. ¿Vale? Y aquí metemos la aguja una vez, otra vez y tiramos. Y ya tenemos un nudo seguro. Y ya metemos la agujita hacia abajo y esto ya estaría terminado y rematado. Vale. Y ahora lo que vamos a hacer es cubrir esta costura con poliglú, como hemos hecho aquí y aquí.
¿Cómo lo cubro yo? Lo que hago es meter un poquito de poliglú en una jeringa, ¿vale? Y he cortado la puntita en bisel. No sé si se ve. A ver, aquí. ¿Vale? Entonces lo único que vamos a ir haciendo es apretar despacito e ir cubriendo la costura. Al hacerlo con la jeringa sale una capita más gordita de poliglú y nos tapa muy bien la costura, ¿vale? Vamos con cuidadito y vamos cubriendo. Y así tenemos nuestras costuras cubiertas y reforzadas para que no se nos vuelva a descoser ni a deshilachar. Y con esto ya tendríamos esta reparación hecha. Y ahora ya cuando se seque nos ponemos con la otra.